Chingi kejat pol penalty shootout bala pynlong Dhaka The Ultimate Biker Association East Khas Hills Unit Hamaulai Madan Mauro Shillong ka UM School ka bala yok bandra ikanam lahduh kala pelim ya karani Football Club. Ya gani kecing kai lapin ipu iping da kecing don lang jong udukhat ke yang darbar uba penya sing sim kum ukoksan bat UMDC ka maulai uba tebor patau. Ha gani kasi laya don lang ru kinang ilam jong TULBA. Jinga lam kedui ketika kuat di koni shop pau jing sulu beli nak tahu ada jing tu jemu dilala pat banjo ini telat bagi duduk lang ini kumsi para bat kum kowe kari kowe kerja sendiri dah kubrom ya i ba tibor lang patau belong MDC bat executive member jong KHDC sumbu angsan ki rang ba dong ki battery ke kapsnong ki belong ki paya ki bashem abidi kriti dustur sensyar khadatan rai pengidon akari gedungi ba punchai ki ba George be ku bha ba nasu komen meni kendu ba George 15 slam ba kendu sure non mensyai ba George ko be idang bat kumui DSO District Sports Officer jong ka East Khas Hills ila erap haban kentiu ya ka kami dak kai kamtam ki samla ki jungi hakapan sponsor ki jungi bat ki we ki cakap te ai le kurpang ini ki aru ki ramba ki blami ahmad ya ka shnong bat ke dor shnong mauro ini ai le kurpang ki nong elam jong ka TULBA samla sebor lingdok nongbri bai thu ha Vice President ki nongkit kam na ka East Khas Hills President Secretary bkiwi nongkit kam kiba lashim ye kani ka sinjam ka badan kam ha kum kani ka por la i ba ka jingwan jong ka COVID-19 na du snam balat late not kalakta shisha na ka daw jong ka lockdown ba ki khna samla jongi kin yo ban mi ban practice ye ki sports activities ko fair hakimadan shnong te kawan ra ya kajing kim jingmut ya kata kajing lenga bisa haki samla kajungi namang ya kendu jan man kasngi ki program fair kenrei nakadaw jong kajing kamsting ki protocol sebedin covid lala bani shimta ne bat ni yi shisha kajing wan ki samla ban shimta ki mala football ki fair ki pun ki badan kitab namar baki suku badan kam ne se ka exercise hakamet dan kam ban pengat ika jingmut jumkat nalor kiwe pat kikam te ka sinjam ke baka TULBA ka shim ban penlong ika nika one day penalty shootout menta kasngi kalong kawe ke ba ni hap ban yaro ka ba arpat ka de ka jingtmu jong ka nika penalty shootout ka jingtmu ko mangila ban suku ban ngila ban tip habang yakren kinongelam kalong ba ki don ka jing semua ban penmi ya ka fun nak ni ka penalty shootout mentang singi bakin le hal si ki para brio para mensim ki jungi hantai po smith te hakini ki singi ki banwan te ni ai ka jing kitbok kedweng kelku kedro ya ka TULBA hi bro kawai kunju ya ka ya ki kunhun ki ba fair khamtam ke East Khas Hills ki ba lashim ki ni ka sinjam man penlong ini program nganget bakum kini program kinang yai beteng ya ka ban nang krini ki samla kamtam ban sutu ya ka jingdon kam ya ka sports om tang kata ya jingdon kam ya ka exercise kum ki brio nalor ka khia nalor ka bam nalor ka tre kata ni ka exercise sugi sutu bade banan kam te tang dai ni kentien sai sien ya ka blek pang kumju ikini kinoilam tungi yo ban don metalang ni ka sngi kermen pinang yo banjam cui pak por na ka jingjob ha ka jingtu ba ka jumpi tani ko por na subha ban khot kinong kit kam na ka East Khas Hills idon jing yarap na ka leng jungi hoy akum bani ka por niru bon ba ki activities ku bingi long ko constituency kamtam ki sports club ki seng samla ki seng long kumi ki dorbar shnong ki school ki kiwe nomor ta ka ngamla ban yarap shibon de tangku jingno sinyang ban ya dan bentalang dengan khot di dan untuk kam jungi menshimpi juga donation belasan aja.
Kau ga semua play pelak ini banyak poin cakap komentar. Aku play Jerman punya import. Amari mah punya import. Aku play yaki orang bang betul sebut kan. Percaya belum macam Shillong Pak George say belum Preston orang bang TULBA di kot jong TULBA East Castles Cenglam dan Barrage Pan Rani barang aku boleh kamtam ya kongsan akan kepor iba penyanyi CM mana pergi jemput kam juga dan kebensi manwan banyak pensingan ya kan ke program ke pelong nak TULBA East Castles how we did shoot out penalty shoot out apa nilai akan saki mentah final mentah ngatrai lebon ki tim na step si mentah nak mentah kan ka penalty shoot out miso ban ai ko buram makrau ya ka TULBA East Castles nga mencoba nak por bang patip ba ya TULBA ka de kaseng ka gumno kan penman ka de tang kaseng ka ba ya sutanat no ba sei i balong nong seng ngatrai ngotak ka jing sutanat penyelit ya kai di baik keleng ring pasutrat kalau maka jitu kapag TULBA kadon kadai namta ban yedan betalang hak imlang salang hak tetap berdo bat ngilai i hagini kisngi kisnam balenyo ya ka TULBA hikam chongka balai simata omtang socially henry wakki issue ibakta ya ka ri ka jabendri rukini gledon khamat nakamta ban simata ban pet ban kmi ya ka ba kamyak jong kerja pergi ke jong. Dah kini sih na ya semua pasai kita nak jitu apa? Ya kapag TULBA kelale, nak benta panisim benta, panpet pan kini, di longyeng di beduk di beduna kayu kot, panpet jam nak benta pan ai, di kencakari, mau kapag nak kalian TULBA kelale. Suburam namta kini ka Shillong, jong kini kenuan apa Shillong jong pasai, kam di bawah, kelale. Bat mentas ni sopan ai keburam tapi pelong kini kecil kai. Penalty shoot out. Idan kam dan kum kini kicat jingle kai. Wala da kaditang sisgi makanan. Jingmo ju perkhat ju tikinong simanta. Ila plut for da tayo perkhat nakam tak singi pani simti. Dan kam man ha practice. Mon marban tap goal. Kam ni kam ko besok. Dari kam ko bahap dan ya kasap ko biang. Bat ba yo ban poi sekatap. Isotrat na pipelong kung nagigit program kamtam ko magnigipor bagi siyam makadon pun kijing ima hagani ka jing ya lenti jadi kun samla apa kena salah macam dan situ ipi kendia apa kamu mulai konsistensi ni snow aman lagi dong kun samla ki ngop aku jing di sini katau pak kalong pak apa mudan ke itu pelong ni klik ki berperkat oleh ka jing perkat kabayalam bakla ya kecing Gidan kam mendam kum kini kicat jingle akai amtang ke football pentisha mat kini kini Alright, safe. Yes. Last second. Rum.